Bantal sumping. Bantal sumping. Udah gitu nih. Sumping bantal. Wah, bantal sumping. Sumping bantal. Wah. Wih. Wayah. Wayah apa nih? Wayah. Wayah apa nih? Guminé wayah. Ibu jelas gumi wayah, gumi muncan, nyén sing nawang gumi muncan. Wih. Wih. Muncan. Kéngkén? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang, cai sing nawang, ini. Wih. Banget ini. Boleh lah kalah, dia tinggal ini solokan anak ménak. Hah? Apa? Nak ménak. Ayo nak ménak. Oh, solo atu. Atu ini. Atu gel kapet, atu gel apa dah bedé tuh. Eh, ci sing dadi ngawalé. Ci sing nawang dini di Muncan gumi sugih. Sugih. Sugih, sugih. Sugih nih. Tepuk tangan dumun. Iya, naji gumi sing ada sugih kan kén di Muncan. Ati cai bisa ngorang gitu. Karpetné tolih. Iya. Oh, ané dini nak luungan, Dik. Hah? Di tongos mau payasé. Iya. Wih, karpetné sing kanggo meli di Karangasem. Dija? Di Tabanan meli. Apa tuh? Bajra. Bajra apa? Brembeng. Ah, cai, cai yang walé brembeng orang. Wih, ané dajan-dajané. Ané dajan-dajan. Lebihan lama hara. Apa? Mabuk. Mabukné? Uwek, uwek. Uwek, cai. Yang né lén. Yang né? Woi, baru di tongos pentasé lén karpetné. Ah. Né madan karpet menék gunung. Apa tuh? Mandaki. Sing. Sing. Iya. Ini lén karpet, ini beli di Badung. Di Badung? Ah. Iya loh. Batu bolong. Bolong. Sing, sing, sing. Tapi yang lagi penyangga luar biasa. Luar biasa. Ih, mareket cang kali ini cang uli Bangli. Ah. Jok, mai ke Karangasem. Jok, mai, mai. Bumi dingin. Ah. Sret, kali ini metakon jak panitiané, ajak pecalané. Ah. Pak, Pak, dija driki kamar mandiné, Pak, tiang begitu ngenceh. Apa gitu? Wah, tenang, Bos. Gitu. Di Muncan, pang Bos nawang, dua ada kamar mandi. Dua ada? Kamar mandi umum sih. Kamar mandi umum. Kamar mandi dalam sih. Woi, pangéngalan, Pak, tiang kamar mandi umum kan. Oh, ditu laku betén punyan biu nih, nah. Ih, adi bisa betén punyan biu? Umum ditu cicing dadi, jelema dadi. Oh, bebas. Wih, sing bani, Cang. Wah, ampunang, Pak, ampunang, Pak, enak. Nyanan cek besar burung kutilang tiang aja, nah. Bu, men pangéngal, pang luar kamar mandi dalam masih, Pak. Oh, kamar mandi dalam. Aduh, cang ke kamar mandi. Siap mencelep ke kamar mandi. Mencelep ke kamar mandi. Di Muncan mula gumi seni. Seni. Kayang di kamar mandi misi tanaman hias. Maksud ci tanaman hias? Lumut. Ah, lumut. Sing tanaman hias. Sing kering. Aget tuh. Cang ngecah ditu. Ya. Ternyata mula gumi tenget. Mula seken gumi Karangasem ni sing nawang. Cicak gumi tenget. Gumi tenget. Kayang kedi kamar mandi misi aksara. Aksara apa? Aksara mang. Mang? Mangsit. Masih. Wih, ngencah cang itu nih, Cér. Justru cang ngencah. Maksud ngencah? Bingung cang. Bingungnya? Cedok sing misi. Ih, jangan cedok gitu tuh. Wih, ternyata cedoknya apik nak dini. Apik, eh? Magantung cedoknya. Oh, luwung kadang itu. Oh, pasti enggak apik, cedok pasti enggak. Gantungnya. Gantung. Oh. Baru jemak cang cedoknya. Sendok iya nih, wih, cedoknya. Iya. Pasti di canggu. Apa? Batu bolong. Ah. Sendok iya nih, cer. Wih, angkat ada keran itu. Oh, angkat ada keran. Wih, terpaksa kerannya hidup, Pak. Baru hidup, Pak, cang, kerannya kirek, kita mau naik, cang. Aduh. Tumben jani nepukin keran cara lagi kobra. Maksudnya keran kirek? Ah, sing misi iya ada anu. Angin dia tutup. Ih, mara Calonarang jak barang kat kayak angkat keran ngelekas. Ngelekas. Kayak angkat keran ngelekas. Ngelekas. Dadi bojog. Aduh. Mara suud dadi lipi kobra. Hah? Ngelekas dadi bojog. Aduh. Kira tahu deh, Pok. Wih. Cai ngawag-ngawag gitu, cai ngayah, tapi tumben ke Muncar ngayah, main dojo gumi. Penyanggra Panawang ci. Penyanggra luar biasa, tepuk tangan untuk ida dané semeton tiang riki nah, panitia luar biasa. Panawang ci. Jam mula nak di Muncar tuh serba cepat. Serba cepat. Serba cepat. Saja. Pelayanan cek wis sing ada dalang. Mar, mar. Mar, apa cek lambat nih. Oh. Lambat memulai Calonarang campur tekun. Ada acara cuma. Oh. Yes, gitu. Mara ke jam ini di Muncar. Oh. Mara negak. Mara negak, yo. Buka make up. Buka make up. Kan mapayas. Konén bener cang buka make up, buat ke PKK. Oh, PKK. Ibu-ibu PKK. Wow. Ini pertama doang, Ci. Oke, oke. Wih, jitné gedé. Bangkiangné gedé. Nyonyoné gedé. Baongné gedé. Wah, apa baongné gedé? Artinya serba gedé. Oh, serba gedé. Majalan nih. Majalan. Nare. Apa nare? Misi kopi, misi téh. Apa itu jalan? Bubuk gedé ya, Nani? Bubuk gedé. Pragina nggih, kéto. Ah. Nggih, Bu, kéto. Niki, napi asang wédang napi téh, kéto. Ah, begitu? Wédang, Bu. Oh, wédang. Yang ngalas karena campur payas. Bang, cang wédang. Bang, wédang. Kondén 5 menit. Ah. Botako besik. Kemudian? Nih cenik nih. Cing cenik, bangkiang cenik, pokoknya cer. Coba cenik. Ngapa nare? Ngapa nare? Isi jaja. Isi jaja. Begitu caranya. Yo, jalan. Cik, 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 cik. Betul, Bu cenik tuh. Bu cenik tuh. Banyak. Jero pergi nih, Kak. Ah. Nggih, nggih. Niki sanganane durus, kata. Ah. Wih. Wih, né mara ya luar biasa, banget sumping ajak bantal. Sakala macan gendingan, bantal sumping. Banget sumping ajak bantal. Wih. Sumping do pang tawang ci, sumping do jaja paling gagah. Adi gagah? Oh iya, sing gagah ini nah, amah. Makanya harus gagah malu. Heeh, bisa pelit-pelit dong. Begitu maru, benar, benar, maru, benar. Maru tunas cang. Kéné sih, sumping sih. Sumping nih. Geras, wih, sumping nih. Masuk penjara. Apa tuh? Matahan. Hah? Matahan. Wih, cek gara-gara matahan nih sumping, nyelekak di kolongan. Begitu? Wih, cewek. Tunasan cang, wédang. Aqua. Aqua. Srek, sing nyak tuun. Sing nyak. Tunasan cang wédang, srek, sing nyak tuun. Sing, sing nyak. Tunasan cang téh, srek, sing nyak tuun. Sing, sing nyak. Sing nyak. Sing jalan sih. Bo bantal ya sumping tunasan bing duang ingkel jak luung ya nyucuk. Cai ngayah ngabo basang layang, wé. Ternyata jajone dini kecut-kecut pengah-pengah. Nyerucut ke tengah. Ora wayah. Bodoh. Benyek nih. Benyek nih. Aduh, ben besik teko. Apa tuh? Ngabo nari. Ngabo nari. Nari, kan? Sing misi apa? Kadén cang nang udiang. Udiang. Padahal ini paling jegég kan teko. Oh, paling jegég nih. Wah, body ini seksi. Body seksi, jet gedé, bangkiang cenik, nyonyok gedé, kulit putih. Mih. Pih. Gaya mewah. Mih. Baju niki di 500. Wih. Kamarnya di 700. Wih. Sandalnya 1,5 juta. Adi cai nawang. Kalau batisnya parangan. Menyelesaikan begitu. Mana tepo dong? Wih. Niki wédang boleh duduk, jadi duduk, duduk, kok jangan. Ah. Ada buat lah benunas tuh. Ah. Sing itu dah sih mana pun. Bilang mau payah, saya bilang nunas tuh. Tapi pelayanan lo serba cepat. Lo serba cepat. Tapi cang teka mai ke Muncan, satu tidak mencari yang namanya kemewahan. Sing ada kemewahan. Dua tidak mencari yang namanya fasilitas. Fasilitas. Tapi apa yang saya cari? Apa nih, Ale, mai? Keramahan masyarakat Muncan yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Oke. Semangatnya mau ini, semeton ini. Jani gumi Pandawan ci, gumi Covid. Gumi Covid. Ci mau vaksin? Suba. Hah? Suba. Jambo, buat tiga kali. Suba tiga kali. Ini pertama, apa? Vaksin Sinovac. Ané kedua? Vaksin Astra. Nah, ané ketiga? Ajinomoto tuh orangnya. Ajinomoto. Gua ada vaksin dah itu. Vaksin. Wih, orang demen atiné. Demen ati, tapi di sanggra nak malu panik kéné apa aja. Sanggra nak malu semeton. Ah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ah, jadi jangan lupa astungkara. Om Swastiastu. Nih, kéné dini nih kolok. Artiné nih, ané di depan kan asané agama Hindu. Oh, ané di belakang. Ané di belakang mirip sariawan. Kasih maju saum. Coba cang nah. Nah, coba ci. Oh, berarti Betara sané melinggih-melinggih riki ring ajeng. Itu hujan dong. Nah, bingung ya. Ciri ada nyoren Om Swastiastu titiang mapan iki aksara pingit, aksara tenget. Madak dimulainé pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Berarti konyang takut sing nepukin rurung. Berarti konyang getar-getar mesti. Konyang getar-getar. Wih, sangkal kita cara harus ancam sih. Harus ancam bener. Nyambung saun. Baik. Ci payu memperkenalkan diri. Perkenalkan diri. Kan kayak ada ci, pokoknya kan awal ya. Awal ini ya, ini. Aja. Tahu perkenalkan diri, Mas. Perkenalkan nama lu. Wasta titiang Dekalas. Dekalas. Itu artinya. Apa artinya? KALAS. KALAS. Ah, K kalas. Hah? Tuh, kalas, K, K, KALAS. Oh. Pertama. K. K. Kalas. Tuh, KALAS. D, K, itu mau kalas. Adi K kalas. Kan kalas itu KALAS. Oh. K. Kalas. Adi kalas. Jadi mau sih. K, kalas. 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 K. Kalas. Sedor lagu. Soleh-soleh. Iki maksud. Tawang nyawa. Inggih. Tuh jemak jitné, oh, sesep. Jitné sesep. Oh. Si besar umurnya. Ai, ai. Saya itu KALAS, K itu kalas artinya. Oh, K itu kalas artinya. Oh. Begitu? Yang A itu angon. Oh, A angon. Oh. L. L. K kalas, A anak. A, K. K kalas. Orang lu. K kalas. A anak. L. Luwung. A. A. Angon. E. Sentana. Kalas anak luung anggo sentana. Ibu, bapak-bapak, sira ja perlu sentana, tiang mantu cager. Cager. Cager ngéngkén. Cager ngadep tanah. Ci nyakitin ada. Mémé bapa calon matua. Apa keseken ngalih sentana? Itu artinya. Pilah-pilih lan memilih. Salah pilih umur telah sekedepih. Makanya harus pilih-pilih ngalih. Harus pilih-pilih ngalih sentana. Oh. Weh, itu ada sih. Barang murah ini yang zaman kurenan, calon kurenan ini cak sing memilih. Oh, ci sing memilih. Sing memilih. Ini sing memilih. Sing kadung jegég yang penting sugih. Maksud sih kayak gitu, coba ulang. Yang zaman ini calon kurenan. Ah. Cak sing kalau memilih. Oh, sing memilih. Sing. Ada sing memilih kan? Nah, kadung jegég yang penting sugih. Angwang sih. Angwang. Bes kanggo tuh ya. Lu mau ingat. Mencari dia kenalan sama lu. Oh, yang ada cari les itu isi arti cara ci. Perkenalkan wasta titiang I Madé Galar Pramana Diputra Cetar Membahana Menembus Katulistiwa. Woi. Asal titiang saking Bangli. Lu di Bangli sih? Asal titiang saking Bangli, hobi tiang main guli, peteng nih paman nyelek. Saya impor ini alat-alat ini. Maksud ci kéngkén? Buat awan apa lagi sana? Asal ci uli Bangli. Asal tiang uling Bangli, hobi tiang main guli, peteng nih paman nyelek. Oh. Sing paman nyelek remote TV gitu artinya. Ci konen lah bunga timpalé bo pak-pak. Ci baru tepuk ci ka bajang-bajang ini liu buang ci kamu apa? Ah, jo. Ini nak dolen nak bajang. Kén bajang. Karen mama muda tuh ci. Awang nak ginang bajang. Itu mama muda nih. Karen tuh ibu-ibu. Nih, mana bajang tuh? Nah lu tuh tawang ibu-ibu. Iya. Tuh. Aneh, aneh nih. Tunjuk aja nih mau jiket jene. Ah. Nih mana ibu-ibu pekerja keras. Ibu-ibu pekerja keras. Oh. Sama aja ibu. Apa? IBU. IBU. Insan Budi Utama. Oi, wah. Makanya iraga sing dadi meremehkan wanita, sing dadi apa namanya mencampakan wanita. Sing dadi mula sakal cang orang ibu nih pekerja keras. Masuk pekerja keras, eh? Dusun ngajang batu sapina mambu. Weh! Waduh, weh! Coba, coba, coba. Dia mau lihat, eh. Sudah apa sih? Jani yan mula sekam kena cia. Hah? Mai. Hah? Ngalih kali madan jodoh. Hah? Ini ngalih jodoh dini. Ngalih jodoh dini. Nah, cang. Apalagi cang uli Bangli nak mula sekan-sekan jomblo cang masih sing latunangan. Kan lah. Jadi dini ngalih. Engkén cara. Magending. Oh? Dayu gending. Asing. Engkén. Do yén aji gendingan kan pesengal tuh. Ah, pesengal. Kéné nah, ya. Ané kéné dulu. Nggih. Ané anu misi pepatah-pepatah. Pepatah kiki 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 cara pepatah-pepatah. Kéné cara. Né cara cing ngoyo né cara. Ané cara TV-TV ané misi. Ané tuh. Oh. Ayo cewek. Eh cewek, bapakmu jualan bakso ya? Oh, ané misi tukang-tukang. Ah. Bapakmu tukang kéné ya? Ah. Eh, nyén ada sih. Nah, nyén kok bajang jatuh ke saup apa mulih. Wéh, ada siapa nak? Wéh. Baru mula pucuk dicinta ulam pun tiba. Jén, jén, jén. Baru nepukin cang ka dini, pih, né ané baju ungu né. Dia ungu. Né, né baju apa dah? Baju apa niki? Hah? Pink. Oh, baju pink. Ah. Pantes. Cinta itu membutakan hatiku. Wah. Ki apa sih kawan ini? Hai cewek, kenalan dong. Kenalan dong. Siapa namanya? Dek Ayu, aku Ajus. Ajus ya? Hah? Ajus ya? I just wanna say I love you. Bisa. Bisa. Bisa sih. Bisa. Mana nih? Hai cewek, kenalan dong. Siapa namanya? Dek Ayu. Dek Ayu. Kalau aku Willy. Willy. Willy Mary Mary. Gitu lah, sih, to the point. Eh, jani ci aji Willy, you Willy me. Oke, nganten, it's my dream. Oh, pasti deh. Eh, jadi apa lagi? Kamu ngajak dia nonton Calonarang. Oh. It's my dream, not her. Tuh, bungut nih cara cekap puangan. Jani melang Ayu. Nah, Ayu nah. Hai Dek Ayu, ané cara pipi-pipi dong. Iya. Bapakmu tukang kéné kan gitu. Ajak dulu. Coba. Cek teman jangan. Au. Au. Bot, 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 bot. Hai Dek Ayu. Bapak kamu tukang kéné ya? Boleh sih orang tuh. Bapakmu tukang. Gitu. Mungkin apa? Kéné tuh. Oke, oke, oke. Hai Dek Ayu. Eh, bapakmu jualan sate ya? Amah kok nggak pesawatnya? Amah tuh ya, amah. Eh, Dek Ayu, sini diajak kompromi. Kéné caranya. Nah, nah. Cang bisa nih gitu-gitu. Hai Dek Ayu. Bapak kamu kontraktor ya? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Itu cara siapa sawang sih, Bu? Hai Dek Ayu. Eh, di SD belajar kurang-kurangan nggak? Nggak? Tuh tamat enggak? Eh, sentimen saja dulu ya. Kita pasal perkosa ini. Artinya secara tidak langsung, ya. Dek Ayu tuh menawang bahwa ci bong lakurenan yang cang jomblo. Jadi ini bukan mata yang melihat, tapi hati yang berbicara. Weh. Nih rayuan cang dingehan. Nah. Dek Ayu, kalau ibaratkan mendung masih setia berada di langit, jangan larang hujan untuk turun ke bumi. Kalau ibaratkan daun-daun kering, eh, sing gitu. Sing gitu. Eh, cai mau Bali. Oh. Jojo ngayah main. Oh. Mani-mani pikirin maju. Dah lu, dah lu ingat, Cang. Ben ulah nih. Kalau mendung masih setia berada di langit, jangan larang hujan untuk turun ke bumi. Cakep. Kalau angin setia bertiup dengan kencang, jangan larang daun-daun kering berguguran. Cakep. Tapi kalau senyummu setia di hatiku, jangan larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Nah, ada bensin. Apa? Hai Dek Ayu. Genit makada. Siapa yang udah gagas-gagas itu sarung di sana? Nah, nah, siap, siap. Hai Dek Ayu. Kalau ibaratkan kamu itu seperti bunga mawar, aku ingin menjadi tanahnya. Kenapa begitu? Ya, karena ketika kau tumbuh tumbuh dan berkembang. Kamu bebas, siapa pun bisa memetik, tapi ingatlah, akulah yang membuatmu tumbuh dan berbunga. Pesantren melemat, ah, pesantren melemat. Ayo, coba, Ci. Uyang-uyang. Hei, Dayu. Bang Polé. Itu, nah. Mula lén rayu-rayuan anak tua. Aja nak tulung lén. Sing, saya lebih rayuan. Kok menurut cang nak basmi, cang langsung. Langsung basmi. Kalau usah basmi, it's my dream. Gitu. Biasa. Gending, banyak gending. Gending, gending. Gending apa nih? Ah? Gending apa nih? Cang ngelah gendingan luung. Luung apa? Ini gendingan dari kisah nyata. Kisah nyata? Oh. Hei, luung. Hei, pirang ini, pirang ini. Bingungan lagi munyin beliné, Adi. Adi deh, ayu oné Pak Patuh, suruh buruh ngajak batu, sabi semua. Nanti follow Instagram ini nah. Ya, Mas. D_galar97. Nah. Ini namanya follow-nya nyanan. Iya, follow. Artinya, coba meci apa, coba meci apa, coba meci apa. Artinya suwe cai dapat hari ngicen tiang jodoh. Ah. Ini tunangnya nyanan ini. Takona, takona malu sih. Ini udah dulu jelek saya sebabnya. Ah, jangan tuh seperti nyanan yo mulih, jangan ini yo kalah télé mulih. Besek ngasih. Matunangan aja nih beli. Oh, bapak. Kual. Kenapa itu? Kual lima saut. Nah, ini matunangan aja nih, Gus. Dan Pak. Ya, Pak. Mengenal kayak gue. Awak wayani balik ya, awak. Era, Tiun. Rayu, gending. Kéngkén tuh, Bang. Kéngkén gendingan itu, nah. Ah, kéné tuh. Oh, Bu. Hei, Dayu. Punya pacar? Punya pacar? Sing. Oh, niro, yo, niro, yo. Nong, tong, nong. Jangan, yo, lekas jadi celuluk, jangan. Artinya, yén nu batak bajang, malah tunangan, ada pepatah mengatakan, sebelum janur kuning melengkung, masih bebas untuk memilih. Ah. Jadi kan tergantung iya, kan? Oh. Hei, Dayu. Belang dia kan nanya tunangan. Hei, ngalah Dayu nang. Nah. Hei, Dayu. Sekagong jin irama deh. Duk, duk, duk. Hei, Kang Mas Petruk. Kemudian nganggut-anggut. Napa kéné mejantuk? Maka menanduk. Lantas ya maka. Wah, dia buang sih tukang bentuk. Ada kamu dah, Den. Lo nak buang-buang. Sing buang tadi. Ayo, ngerana. Sing. Nah, iya sepanan. Lantas ya maka gong, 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 gong. Lantas ya maka. Oh, nak maka. Sing maka. Ismail. Oh, si tawang sih. Nah, nah. Yeni Rama, ya. Beli tukang bentuk Yeni Rama. Terus ternyata tukang bentuk beli nganggon kostum. Maksudnya? Kulit selem, baju putih, udah merah marun. Jak berumbun jeneng. Jadi lama nanya beli. Sini, jen, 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 jen. Panggung, panggung. Ya, ayo. Ada main ya, ada main. Saya mau setengah jam sih kalau yang rayu nih. Nah, jadi, Bong. Saya sebenarnya bilang ingetan. Sap, sap, sap. Nah, ingat, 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 ingat. Lamunan sugih kana jani. Adi nanging tukang bentuk. Tato doang ngas to. Enak. Lamunan tang klentang, klentang. Apa nih? Waktunya, Pak. Waktunya. Ini udah. Oh, ini ngiling B. Ayo. Udah ini subur. Ya, ayo kita lanjut di Instagram aja ya. Weh. Karena terkadang waktu itu sangat jahat. Nah, ada ya, memisahkan kita pada saat sayang-sayangnya. Woi, Pak Jerit, Pak Jerit. Sini, sini, sini. Nah, nah, sing anu nyaos sing ngerti. Dong, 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 dong. Undang. Oh, tadi cang undang. Undang ya. Iya, masih hasil semeton titiang sareng sami. Semeton undang ya. Boya ja titiang mriki nyentokang kawisésan ampura. Nek sangkaning wimuda dui titiang purun ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami. Sira ya? Weruh. Leluh, Nesti, Ananjana. Ha. Kene. Oh, sané seneng melajah pangiwa. Durus melajah. Yé. Maksudnya kéné. Sané seneng melajah pangiwa, melajah pangliakan. Durus melajah. Bener, bener apa lupa melajah? Tuh, bang melajah, tuh cang pidon ini. Cang bisa apa? Ayo, ngoto nih. Tuh cang pidon ini. Nah, suun bacana, suun bacana. Mapan iraga ada ning dia di jagat Kediri Raja ning itu. Malu. Oke. Sampun ragi Sang Hyang Surya. Cicing pada ngulung. Begitu, cicing sing royé. Gagak ya pada aga galon. Ngawé ras manaké manusa. Kemudian jani Barmadaya, dané Ratriana Pati, jani Dangkili. Jadi, mapan bumi. Oh. Sing wenang iraga maraga panjak kan maraga anak sing. Mengkingin jadi. Dané pinaka kabéh wijané dini tiga dini. Ida patut tunasin pamargi, tunasin pinaka ayah. Paprasida nyentok amrene ngetuhin minakadi urip. Petak jano sedaya dini di jagat. Bapak sudah sehat. Ya, jadi jalan.